Mong Duarbagori APHLC Committee hoi pen nanglitum pherangke aphan nangkepha, pen nanglitum pherangke atum setame apor pen nangchetongdun apot nanglitum aphan ta chorolo. Lasi ahokpet abang ke nelitum pini press meet kedo ke lahelo, ithevet alam. Je nelitum Duarbagori along LAC nangkethang aphuthak si nelitum ning kangsamse apotsi nelitum pini ithetheni setame nelitum kachiningri kangtung je council team atum aphan lapen MP, MLA atum aphan ta kachiningri aphan si nelitum pini press meet. Lasi ahokpet abang ke nelitum kaningje nangji abang ke nelitum abang ta kali le, ladak rong aso dopik le, lapen ke dak kethe keding atum ta do le, lapen belek belek social organization atum ta do le. Lasi hala social organization rong asar tangho, KSA tangho, lapen rong rup atum, kethe keding atum ke laso alam abang ke nelitum ningjeje ko laso alam pali nangji pulo setame ningje abang avedet mate apor abang damthu ong ong ko mo laso alam abang ke je council a-team atum setame je Duarbagori arat atum kachedondunlo pu nangpinkok na pu amatsi nelitum abang ke pini press meet bi nangkoklo. Lasi nelitum jasemet kachiningri ke lalo, kedamtang ason ta daksi Duarbagori constituency setame Bokajan LA along padodun thot asonte mesenji pusi nelitum jasemet chiningri. Lasi neli ako la non rong Karbi Rong Asar Amei lapen ke KSA atum aphan lapen arong tin, Pemkro, Bagori, Kohora, Diring, Kekso, Kakojan an arat atum aphan setame, arong arong atum aphan setame nanglitum aphan chiningri ke lalo, nanglitum kachedondun angthek lapen ning kangsamse angthek abang ke chepaklang nang hote mesenji. Athema nelitum det kepaklang chot abang ke nelitum abang ke, nelitum APHLC opposition party lo pusi nelitum alam abang ke la-an ako angthek nangnedet tahai, ba kekroi avedet tahai pusi nanglitum Duarbagori arat la nangkeparlo area an atum thot takte ilitum aphan isi consideration doji pusi neli nanglitum aphan Duarbagori arat aphan chiningrilo. Lasi nelitum la-anchot ta kali le, lasi pini ladak press meet kevan abang ke lalo. Hala ahokpet abang ke memorandum pini ne pinangji, aphrang setame nelitum la memorandum setame nelitum APHLC hoi pen setame theklaplo. Lasi memorandum kepi pu abang ke ongdung Karbi Anglong arat atum abang ke nangchinidundedetji. Je latum chedondunde ba chedondunlo ba ajat setame memorandum pi pipe setame latum nangchinidundedetji kechedondunde angthek ta. Laso apotsi pini nelitum press meet kevan abang ke lalo. Nelitum memorandum setame submit po lapen ke la media hoi pen Karbi Anglong arat aphan an monta chiningrilo je nelitum Duarbagori arat atum la LAC nangkethang aphuthak ke ning samse pusi pini nelitum chepaklangdunlo, kardom. Nang ta cholo.